Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la usiku wa lero, usiku wa pa 21 August 2022. Okondedwa, mu usiku wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu onena kuti musadzimangire nokha ndende ya moyo wanu. Kulephera pa zinthu zina kapena kulakwitsa m'machitidwe anu m'moyowu sikutanthauza kuti mudzakhala choncho mpaka kalekale ayi. Pamene mwalakwitsa pa zinthu, gonjani, lapani ndi kudzukanso kupita chitsogolo mwa Ambuye. Mu usiku wa lero ndi phunziro namba 5 limene likuchokera pa Genesis chapter number 33, kuyambira ndime yoyamba mpaka ndime ya namba 17. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti, Yakobo atakweza maso ake anaona Esau akubwera ndi anthu ake 400. Choncho ana ake anawagawira Leya, Rakele ndi antchito awiri aja. Anayima antchito ndi ana awo patsogolo, kenaka nkubwera Leya ndi ana ake, ndipo pambuyo pawo Rakele ndi Yosefe. Iye mwini anakhala patsogolo nawerama mpaka kukhudza pansi kasanu ndi kawiri pamene anayandikira m'bale wake. Koma Esau anathamanga kukakumana ndi Yakobo ndipo anamukupatira namupsompsona. Onse awiri ankangolira. Kenaka Esau ataona amayi ndi ana awo, anafunsa Yakobo kuti, Kodi anthu amene uli nawowa ndi andani? Yakobo anayankha kuti, Awa ndi ana amene Mulungu mwakukoma mtima kwake wapereka kwa mtumiki wanune. Tsono antchito aja anayandikira naweramitsa mitu pansi. Kenaka Leya ndi ana wake anabwera, nawonso anaweramitsa mitu pansi. Potsiriza pa onse anabwera Yosefe ndi Rakele, naweramitsanso mitu yawo pansi. Esau anafunsa kuti, Kodi gulu la ziweto ndinakumana nalo lija ndi la yani? Yakobo anayankha nati, Mbuye wanga, gulu lija ndi lanu kuti mundikomere mtima. Koma Esau anati, M'bale wanga, ine ndili nazo kale zambiri, zinthu zakozi sunga. Yakobo anati, Chonde musatero. Ngati mwandikomera mtima, landirani mphatso yangayi kuchokera kwa ine, pakuti ndi mmene mwandilandirira bwinomu. Ine ndikamaona nkhope yanu ndikuchita ngati ndikuona nkhope ya Mulungu. Chonde landirani mphatso imene ndakutengeraniyi, popeza Mulungu wandikomera mtima kwambiri moti ndili ndi zonse zimene ndizifuna. Ndipo popeza kuti Yakobo anamuumiriza, Esau analandira. Ndipo Esau anati, Tiye tizipita, nditsagana nanu. Koma Yakobo anati kwa iye, Mbuye wanga, inu mukudziwa kuti anawa ndi anthete, ndiponso ndiyenera kusamalira nkhosa ndi ng'ombe zimene zikuyamwitsa ana awo. Ngati ndizimenya kuti zifulumire, tsiku limodzi lokha nyamazo zidzafa. Choncho mbuye wanga, lolani kuti mutsogole, ine ndidziyenda pang'ono-pang'ono pambuyo pa ziwetozi ndi anawa mpaka ndikafika ku Seiri. Esau anati, Ndiye bwanji ndikusiyireko ena mwa anthu anga? Koma Yakobo anati, Koma muchitiranji zimenezi? Chachikulu nkuti mwandilandira bwino mbuye wanga. Choncho tsiku limenelo Esau anayamba ulendo wobwerera ku Seiri. Komabe Yakobo anapita ku Sukoti. Kumeneko anamanga nyumba yake ndi makola a ziweto zake. Nchifukwa chake malowa amatchedwa Sukoti. Ameni. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti zolakwirana zimene sizidakambidwe ndipo sizidathe zimapanga anthu kukhala mndende ya mkwiyo ndi mantha apawina ndi mnzake. Ameni. Zimene anthu adachimwirana, zimene anthu amaganizirana, zimene anthu adanenerana, zimene anthu adachitirana kwa wina ndi mnzake, ndipo aliyense akudziwa kuti ine ichi adandichitira ndi uje, ine mawuwa akuti adakamba ndi ujayu, apa kuti pakhote nchifukwa cha ujayu, kuti zindivute motere ndi chifukwa chakuti awa adachita izi. Ndipo zolakwirana zimenezizi sizidafika pokambidwa ndipo sizidathe, zikadali mu mtima. Izi zokondedwa zimabala ndende yachikhalire, zimampanga munthu kuti akhale mu ukapolo, ndipo zimampanganso munthu kuti akhale ndi mantha pa wina ndi mnzake. Ndikuyankhula pano alipo anthu zonga ndatchulazi zidachitikira, moti ali ndi mkwiyo waukulu zedi pa wina, ngakhale kuti mwina winayo sadziwa, ngakhale kuti winayo amadziwa. Anthu angodana, zaka zikupita, cholakwirana ichi sichidakambidwebe ayi. Ndi chimene chimapanga kuti azithawanathawana, ndi chimene chimapanga kuti adziopana, ndi chimene chimapanga kuti adzikhala ndi mtima wopweteka. Akamva dzina la munthu uja, mu mtima mwawo samvera bwino, amamva kupweteka ndipo zimawanyasa. Ngakhale kutchalitchi amapita, ngakhale za Mulungu amachita, koma napa nkhaniyi popeza sidathe, popeza sidakambidwe, popeza sadayanjane, popeza sichidakwiriridwe, choyipa ichi chikuwasunga mu ukapolo, moti iwowa pa munthuyo samuonera bwino ayi, ayi, samuonera bwino. Akakhala pendi kumaulingalira moyo nadzafika pa chimene chichi, moyo wawo umawawa kwambiri, mwinanso mpakana misozi kutsika. Ali nacho mu mtima mwawo chopweteka kwambiri, ndipo chikuwazunza, ndipo chakhala chikuwadya moyo wawo nthawi yayitali. Ndikuyankhula pano ali mu ukapolo waukulu chifukwa cha chimenecho. Amayimba zoona, amalalikira inde, amapita kutchalitchi, ndikutsimikiza zimene zimachitikadi, koma ali mu ukapolo wa zazikulu chifukwa ali mchina chake chimene adasemphana ndi wina wake, nchosakambirana, nchosatha, chikuwasunga mu ukapolo. Izi zikuchitika, zikuchitika ndithu. Okondedwa bale wanga, mundimvetsetse kuti alipo anthu ambiri amene ali ndi milandu yosakambidwa m'mitima yawo, ndipo ndi akapolo a zinthu zimene adadzikhazikitsira okha chifukwa cha mkwiyo kapena mantha amene ali nawo. Popeza adakwiyitsana, popeza adalakwirana, popeza adalakwiridwa, adakhazikitsa zikhazikitso zimene zimalamulira moyo wawo. Popeza adachita ichi uyu, sindzamtiyera chotere. Popeza adandipangira ichi uyu, ineyo ndidzapanga izi. Popeza uja ndamulakwira motero, therefore ndekha ndekha ndidzingotere, kupewa kuti mwina kapena angadzandifunse motere. Akutero akuyenda mu ukapolo wa zinthu zimene okhaokha adadzikhazikitsira. Ndikuyankhula pano ndi akapolo ndithu azochita za okhaokha. Fundo zimene zikuwazunzazo si munthu wina adakhazikitsira ayi, ndi okhaokha pakuona za chimene chidachitikacho mmoyo wawo. Kamundimva kakondedwa, pano ndikuwuzani abale wanga kuti yankho la izi sikukhala moyo othawathawa ayi, koma kuyang'anizana ndi choonadi mpakana izi zitafika pakutha. Pamenepo mtendere wa mumtima umabwera. Kumangozisemphasempha zinthu zimene mukudziwa kuti apapa pali vuto, ayi kaya, kuthawathawa pa zimenezi zingokupititsani patsogolo mu ukapolo umene mudalowamo kale, zingokusungani mu ziphinjo za mumtima zimene muli nazo kale. Nkhani izi kuti zithe zinafunika muyang'anizane ndi choonadi chimene chidakukwiyitsanicho, chilavulidwe chimenecho, zifike pakutha, muyambirenso moyo watsopano. Pamenepo mtendere wa mumtima udzafika, mudzagona tulo mpakana ndi make khutu yemwe inu. Koma ngati sizitero, mukhalabe moyo othawathawa, mukhalabe moyo osamasuka, mukhalabe moyo opsinjika, mukhala mndende yodzichitira nokha kamba kakuti wina adakulakwirani, kamba kakuti inu mudalakwira wina. Izi zikuzunzani mmoyo wanu ndithu. Muzidya sima koma simunenepa, mtendere wa mumtima ukuthawani. Ndikukamba inezi, khulupirireni okondedwa, tisanamizane. Munthu wokhala ndi milandu mu mtima amakhala wopanda mtendere pa zinthu zambiri, samasuka ndipo amakhala mopanikizika. Na inunso ngati simukwanitsa kuti nkhani imene idachitika pakati pa inu ndi anzanu, pakati pa inu ndi banja lanu, pakati pa inu ndi wina aliyense amene mukumdziwa uja, mufike pokambirana kuti zithe. Pali kukambirana kofunsana mabodza, uku kumangoyikizira mkwiyo, koma ndikukamba kukambirana kuonena kuti muyanjanenso, mukhalenso amodzi. Ngati sizifika ponena kuti nkhani iyi yatha, okondedwa, palibe mtendere ungapezeka. Mukhalabe moyo othawanathawana, mukhalabe moyo wa mantha pawina ndi mnzake, mukhalabe moyo wokwirana pawina ndi mnzake, simumasuka, mudzipanikizika, zina simuchita bwino, mukhala mndende ndithu. Ine ndikupemphera, abale wanga okondedwa, bwanji mufike pakuti zonse zimene zakhala chipsinjo ndi kukusautsani moyo wanu zifike pakutha, kuti moyo watsopano ukhoza kubwera. Mawu a Mulungu amene tawerengawa, kukumananso kwa Yakobo ndi Esau pachibale, amenewa adajakanuzana kale. Yakobo adatenga madalitso amene amafunika apite kwa Esau mkulu wake. Atazindikira ichi, Esau adapsa mtima kwambiri, ndipo ganizo lake lidalonena kuti iye akampeza Yakobo angomupha basi. Adakwiyitsana, chidali choyipa chidachitikacho, ndipo sichidapatse mtendere pa wina ndi mnzake pa awiriwa. Ataona izi, amayi wake a Yakobo kunena kuti aa, pavuta, adamthawitsa mnyamatayi kuti apite kwa malume wake kutali. Padapita zaka zambiri, koma chinthu ichi Esau chidali mu mtima mwake, Yakobonso chidali mu mtima mwake. Esau amati akakhala amati, madalitso amene adafunika ine adatenga ndi Yakobo m'bale wanga, Yakobo adandilakwira. Akamalingalira za chimenechi amapsa mtima ndithu. Zaka zikupitatu, koma mu mtima mwake muli milandu, mu mtima mwake muli mkwiyo, mu mtima mwake musakulingalira zabwino za m'bale wake. Yakobonso kumene amakhala amadziwa kuti ineyotu madalitso amene amafunika apite kwa mkulu wanga ndidatenga ndine, moti ndikudziwa kuti no, kuli Esauko adandikwiyira, kuli Esauko akhoza kundipanga chipongwe atangondiona apa, ndikuwuzani, akhoza kundipweteka, ndipo sindili woyeneranso ine kukumana naye chifukwa adzandichita chipongwe ndithu. Amakhala ndi nkhawa yaone tikadzakumana zidzatha bwanji. Wina ali ndi mkwiyo, wina ali ndi mantha. Ndi mmenetu anthu ambiriso akumakhalira masiku ano, akukanika kuti akhoza kukhala pamodzi. Zambiri zikuvuta, okondedwa, kuti anthu akhoza kuchita pamodzi, ngakhale m'banja, kuti bambo ndi mayi akhoza kukambitsana zabwino kupita chitsogolo, banja nkumatukuka, zimafika povuta chifukwa ali ndi zina zimene zili pakati pawo nzosakambirana, ndipo zimenezo zidakakanula kwambiri. Aliyense amaopa mzake, aliyense ali mu ndende pakati pawo. Ngakhale pakati pa anthu zimene ziliponso, adachimwirana pa zinthu zina, sipadayende pena, adazisunga nzosakamba, amaopanaopana, sakambirana zabwino, aliyense ali mmalingaliro oyipa pa mzake. Iyi ndi ndende yachikhalire, okondedwa, imene siumasula mtima, imene imauzunza moyo, ndipo sizidafunika ana Mulungu tizikhala moyo ngati umenewo. Kondedwa, pamene pano mafuna titaphunzirapo zinthu zingapo. Choyambirira ndikunena kuti zolakwirana mdziko muno zimachitika, kusemphana kumachitika, kukhumudwitsana kumachitika, komatu izi tisazilere kuti zifike potilakwitsa ayi, tisazilere kuti zifike potizunza natika ife mndende ayi, tisazilere. Zimachitika inde, koma tisazilere. Alipo anthu ambiri, okondedwa, akumachita kunyadira mkwiyo, amachita kunyadira zoyipa zimene adachitira, kuti ine nkadzagwa naye amene chomwe ine padepade phenza nchita chipongwe amene ndasunga zimadanena. Okondedwa, kulakwirana kwa anthu kumachitika, koma tisalele mkwiyo, tisalele mantha, tipange zonena kuti zimene zidalakwiridwazo zifike pakutha, china chake chatsopano chibadwe, kuti moyo wabwino uoneke. Moyo wa tsiku ndi tsiku pamakhala kulakwirana, ndipo mkulakwiranako kuli ma degrees osiyanasiyana. Pali wena adalakwirana zochepa, mkwiyo wake adaukuza kwambiri. Ena adalakwirana zikuluzikulu zokanditsa mutu. Ena adalakwirana chonena kuti adachita kudziwa kuti ine singakhululuke, pangavute pangatani. Koma no, choti mudziwa kuti zonsezi zingakule zingachepe, yankho lalikulu nkuti nzolakwa, sizidafunika kuti zizichitika. Nawo poti zachitika kale, yankho lake likhale chiyani? Tizilere kodi zimenezi? Ayi. Munthu amvetsetse chimenechi: kulakwirana kwa wanthu kumachitika, munthu amatha kulakwitsa, koma cholakwira nacho tisachisunge, tisachilere, tisachipatse mpata wakuti chikule, chifukwa chikakula chitipangitsa kuti ifeyo tikhale ozikika m'mizu ya udani, chitipangitsa kuti tikhale ozikika m'mizu ya mantha, chitipangitsa kukhala ozikika m'mizu yosayanjananso, chitipangitsa kukhala ozikika m'mizu ya ukapolo, chifukwa zimene tizilingalirana anthufe ndi nkhondo yokhayokha. Zidachitikira zimene za Yakobo ndi Esau pachibale, zaka kupita, aliyense ali ndi mantha pamwe ndi mnzake, akudziwa kuti ine ndi m'bale wanga sipali ubale wabwino. Zaka nkumapita, nkumakhala azibambo, koma aliyense akudziwa kuti ine ndi m'bale wanga sitigwirizana, sitiyanjana nkomwe. Kati takumana, chingachitika chani? Pakuti nkhondo yoopsa, aliyense kumadziwa za chimenechi. Dakwana nthawi, okondedwa, atazindikira kuti akulera mkwiyo si zinthu, ndife pachibale, izi zinafunika kukonza. Ameni. Zimenezi zikutipatsa lingaliro la namba 2, lonena kuti cholakwa china chilichonse chimene chidachitikira, yankho labwino nkuti chinthucho chipezedwe njira yakuti chithe. Mtendere sungabwere ngati chimenechi sichingathe ayi. Ndikuyankhula ndi wena pano ali ndi milandu yotereyi mu mtima, mwinanso yakalekale, adakayisunga mpaka na lero. Ndimati ndikuwuzeni, sizidzatha zimenezi ngati inu simutenga step yakuti zinthuzo zifikedi pakuti zithe. Ngati simupanga zakuti zithe, zikuzunza mbeni mitima yanu, zikukhaulitsa mbeni, zikuzunzani koopsa. Muzipezere nokha njira yakuti mpaka na zithe. Ngati njira yake yakuti mukambitsane, kambiranani, gonjani, lapani, zitayeni ndi kuyambanso kwatsopano. Ngati njira yake nkuti mudaononga katundu adafunika obweza, yesetsani, kabwezeni. Ngati njira yake nkunena kuti mukambirane kuti mukhoza kuona kutsogolo likhala bwanji, zitero. Ngati yankho lake nkuti zina muzileke kuti ubale obwere, zilekeni, zilekeni ndithu. Ayabusa, zopweteka, nanga nditani? Ngati mukufuna kuyanjana, cost yake ilipo, pay the price, lipirani kuthekera kwake, okondedwa, kuti mtendere ukhoze kufika. Yakobo kutaka kumana ndi m'bale wake Esau, adali ndi mantha akulu kwambiri, ndipo adatsogoza mphatso zopepesera pa chimene adachita kale kuti kuyanjananso kutheke. Adafunitsitsa kuti tiyanjane, sadafune kulera mkwiyo ayi. Sadapite mwa nkhondo Yakobo ayi, sadapite mwa mkanganonso ayi, sadapite moti tiyambirenso zakale ayi. Adapita modzichepetsa, mofunafuna mkuyanjana, mofunafuna ubale ukhaleponso, mofunafuna kutaya ndende ya mantha ndi nkhawa, kuti awiriwa tsopano akhoza kumaonana ndi diso la ubale, osati diso la udani. Mzipezeni njira yakuti zitheke. Mukudziwa chani? Nthawi zambiri zimatha kuthekadi kuti wina akufuna atayanjana ndi mnzake, koma mnzake akukana. Okondedwa, musade nkhawa. Inuyo bolani munene kwa Ambuye, mu mtima mwanga milandu iyi idatha, sindidzamuonanso uyu ngati mdani wanga, sindidzamuonanso uyu ngati wondilakwira, ndidzamuona ngati m'bale wanga, popeza chimene chidalakwiridwa kwa ine ndachichotsa mu mtima mwanga. Ine ndimafuna kukhululukidwa ndi inu Mulungu, nde inenso ndaganiza, ndalimba mtima, ndamkhululukira, sindidzakambanso za ichi. Moyo wanga ndaupeputsa ku burden yotere ya mkwiyo ndi mantha omwe ndausunga pa nthawi yayitali. Kumene kuso kumathandizira kwanokhanokha, zikhoza kutheka. Ameni. Ndikukamba ine zinthu zothandiza. Alipo ambiri akupemphera, koma milandu imene adakali nayo. Alipo ambiri akutumikira, milandu imene adakali nayo. Alipo ambiri tikuwatchula kuti ngopemphera, koma milandu imene adakali nayo. Okondedwa, Esau ndi Yakobo adayanjananso pamene kale adalakwirana, popeza adatsatira njira yakuyanjana. Sadafune kulela udani ayi, adasankha kutuluka mndende ya ukapolo umene udalipo, wa nkhawa ndi mantha, wa mkwiyo ndi minyozo imene ankachitana pawina ndi mnzake, wina ali kutali, wina ali kutali. Ameni. Chachitatu ndichi, abale wanga, kuyanjana kumatheka ndi kukomerana mtima. Ngati palibe kukomerana mtima, kuyanjana sikungatheke. Ndende ya mkwiyo singatheke ngati iwe olakwiridwa sutenga step yongomukomera mtima winayo, sikutheka. Chikhululuko chimatheka pamene wapanga decide kuti udzamkomera mtima winayo. Chifukwa cha Yakobo mukuyankhula kwake akuti, "Mwandikomera mtima ndipo mwandilandira bwino," kunena kuti Esau adamukomerabe mtima Yakobo nkana kuti adamulanda madalitso, ndipo adamukondabe. Sadayambirenso kuyala milandu yakale. Adakupatirana ndikumapyopyerana, komatu akungolira, zikuchoka mchimkwiyo, chikuchoka mu mtima, chitsimikizo nkumabweranso kuti uyuyu ndi m'bale wanga, uyuyu ndife magazi amodzi, tinabadwa mwa bambo mmodzi, mwa mayi mmodzi, sitifunikanso kuti tizinyozana kapena tikangane ayi, ndife abale. Tidalakwiranapo inde, koma tsopano tisunge ubale. Zimatheka, kukomerana mtima kumakwanitsa zimenezo. Pali ena, okondedwa, amene kuti mukambe nawo nkhani sidzatheka, zongofunika kuwakomera mtima basi. Mukukoma mtima kwanuko ndiye kuti nanunso mukudzitulutsa mu ndende ya mkwiyo amene mudali nayo ali nayo. Achimwene, munafuna mudzichepetse. Kudzichepetsa kwanuko ndikutenga step yokapepesa, zimenezi nde zikupangitseni kutuluka mu ndende ya mantha akulakwa kwanu kumene mudachita. Zomwezi timachitanso kwa Mulungu. Ngati amulakwira, okondedwa, nkumathawathawa, palibe nzeru, koma kungotenga step yakudzichepetsa ndi kugonja ndi kuti, "Ambuye, khululukireni munthu, ine ndine wochimwa," Yesu amakhululuka. Ndimene Mulungu ayembekeza kwa ife ana wake, ndimenso timafuna kwa wina ndi mnzake, popeza tikutumikira Ambuye motero. Kamundimva kaya? Chomaliza ndicho, okondedwa, pamene zatha zizithadi. Kunena kwina, nkhani zitha. Monga ndakamba kale, ikhoza kutha nkhaniyo pokambitsana, komanso ikhoza kutha nkhaniyo mwa iweyo kukamba ndi Ambuye, nkungochichotsa mumtima chimene chakhala chikuzuzacho, ndikuyamba kukhala ndi moyo watsopano. Ngati kale umamuona munthu molakwika, tsopano uyamba kumuona bwino. Nzothekanso zimenezi, chifukwa wena mpata udakhoza kukambitsananso sungapezeke, koma nzotheka kumchotsa mmalingaliro wako ngati wokulakwira. Ndipo zikatha izizi, musamazilingalire konso, zatha. Baibulo likuti awa adanena kuti, "Tsopano popeza zatha zakale, bwanji tsagane ndikuyamba kumakambirana tsopano? Ah, bwanji ndikuperekeseni, bwanji ndikusiyeni anthu anga akuthandizeni kugwira ntchito imene?" Ayamba kuchitirana zabwino tsopano, popeza chimene chinkawavuta kale chidatha. Mtendere wa mu mtima wabwera tsopano, zabwino zafika. Zimafika bwanji? Pamene watuluka mu ukapolo wa mkwiyo, watuluka mu ukapolo wa mantha. Okondedwa, ndimati zambiri zabwino zikhoza kuchitika ngati milandulandu pakati pa anthu itatha ndi kuyambanso moyo watsopano. Ndipo wena, okondedwa, amapemphero masanjira ndi anzawo, ayi ayi, ndi akapolo amatsonya, wina apita kwa akutsonya, wina apita kwa akutsonya, koma ali onsewo ndi ma born again. Zabodza. Zinthu zikati zakambidwa zizita. Ena ilipo nkhani imene akambana kalekale, idamveka ngati yatha, mpano dapemphera atu ati ngati akhululukirana, koma ayi, zidakali mu mtima mwawo. Ayi, sizikutengera kuna kulikonse zimene, zabale wanga. Zinthu zolakwirana zikati zakambidwa zizithadi. Esau ndi Yakobo sidamveko zimene paliponse kuti adakanganaponso, ayi, zidatha nkutheratu basi. Taonani, atakambitsana motere napatsana mphatso kuonetsa kukhululukirana ndi kuyanjananso, adayamba kuyankhulana tsopano mwamtendere. Inunso, abale wanga, pamene mwinapena pake simunachitane bwino ndipo mwayanjananso, mwamasuka ku ukapolo wa mantha ndi mkwiyo, yambani kuchita zabwino zimene zidakafuna zizichita pamene mkwiyo palibe. Koma ngati mudzapitiriza kuchitiranabe zimene ngati zoti ngati mkwiyo udakalipo, ndikuti nkhaniyo sidathe, nkhani idzitha. Kuti mundimva chemwali, nkhani idzitha. Munthu mwakhala mukukamba mmabwalo ambiri, mudafika poyanjanaso, koma bwanji nanga kuyanjana kusikuoneka? Nkhani idzitha, chimwene, nkhani idzitha. Ikati nkhani yatha, zakuti yatha zizioneka. Mukati mwakhululukirana, zakuti mwakhululukirana zizioneka, monganso Mulungu amachitira. Ngati wakhululukira munthu, sakumbukanso cholakwika. Ife zitivutira pati, okondedwa? Njira ina yakuchotsa mkwiyo, yakuchotsa ndende yokhudzana ndi mantha, ndi kuyanjananso basi, kuyang'anizana chilungamo monga Esau ndi Yakobo adachitira. Izi zinafunika zizichitika pakati pa abale. Samangoduduka ndi malilimewa, aa, kungoduduka ndi kulalikira, aa. Izinso zokanganakanganazi ndi zokhumudwitsanakhumudwitsanazi ndi zopserana mitimazi ndi zoswana mitimazi zinafuna tizikambirane motsindika, zikutha, kuti mtendere wa mumtima ukhalepo, kuti mukamacheza ndi munthu uzisekerera ndi mtima wona, chifukwa alipo wena amatha kumasekerera pa nkhope, koma mumkati atakwiya koopsa, ngati kuti no iwo ni njera yopondaponda. Ayi, musakhale choncho, umene ndi ukapolotu. Zimene zizioneka pa nkhope panu zizigwirizananso ndi mtima wanu, ndi kuti ndinomasuka, moyo wanu uli ndi wabwino. Pati ndikuthandizana, abale wanga, nzotheka kukhala wamasuka pamene mulola kuti chimene chidavuta mmoyo wanu pakati pa inu ndi abale wena chiloleni chipite. Ngati nchofuna kukambirana, kambiranani, zithe. Ngati nzofuna kungopemphera kwanoka kuti zithe, zololani zipite. Mukhala wamasuka ndipo muchita zanu mwamtendere. Mulungu amagwiritsa ntchito anthu omasuka m'mitima yawo, osati odutsa osunga mkwiyo, ayi. Pachatu mkwiyo suchita chilungamo cha Mulungu. Ambuye akudalitseni, abale okondedwa, pamene mulingaliranso zakuyanjana ndi wena amene kale simudali nawo mubale wabwino, kwa zaka zake mukhala mukunyozana. Lolani zithe.